Asiniroha madihamu dohot dame nasian debata ama dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Barita nauli dihita di bagasan partikian bornginon tarenet mai sian Lukas bidusada ayat 46 Rodi 55. Tapai hutihut ma songono didok disi. Gabe didok si Maria ma dipatibul rohaku do Tuhani. Maria iya do todik kumida debata si palua au. Ai ditatap do haete honni naposonaun. Parhatua ma au olak nion mar sudut-sudut. Ai habal gaud do dibahen pargogoi tuau. Nabadia do gowarnai. Ai mar sudut-sudut do asini rohana mida akan namak kabiari ibana. Hagogo odo diula tangan nai. Dipaserak kodo akan nagijang marroha. Akan nagugui dipaijur do sian habang sanasida. Dipabakit do akan nametmet. Nadenggan dipasuksuk ibana tuak kana male. Jala akan nalobian hian rumardo di palau. Di painunu do Israel naposonai marningot asini rohanai. Mangihuton baga-bagana tuak ka oputa tu si Abraham dohot tu paparanna saleleng lelengna imasahatna. Adong dua paropuan nagabetoko Alkitab nasuboy tahalupako. Jalah tokoh na duaon sangat berpengaruh tu hapor siauta. Dohot tu pardalanan ni paranguluota. Saleleng kita di portidio. Jalan na duaon marhadomuan tu banua gicang dohot tu banua toru. Na parjolo ise mai si Hawa. Unang johat ci roha muakkainang. Sadia do haroro ni mula di dosai. Sadar doang mute. Imai molosian versi Alkitab. Tuise do parjolo di dokto hatai. Anggo parbue ni hau na adong di ingananon boy do panganommo. Alayang go parbue ni hau na sasadai dang jadi panganommo. Dihamok kamanginang hatai langsung doi didok debata tuise tu siada. Adong na menduga dang dohot si Hawa tumangihoni. Padok ni tu hatai dung siap pamangan ni siada pe. Asa tuise asa tu si Hawa. Songono da bayi tu hatai ninna. Ahiro tu ho dang jadi panganota parbue ni hau nasasadai. Alai parbue ni hau akan asingi boido panganota. Namangihut tuiso do parjolo di pasahat uloki hata pangototoyoni.
Tu si Adam domang na tu si Hawa. Dihamuak kamanginang ahama parsiajaran na boy putih komusiani. Nakining hatai parjolo di pasahat tu si Adam. Dak tu si Adam di pasahat ulohi hata pangototoyoni. Alai sa si Adam nama di BG si Hawa barita padohan nasian tu hatai. Alai tu si Hawa do di pasahat aha ulohi hata pangototoyoni. Jedang dengan satikosna songonod didok padita silaban. Na dubenga satikosna didok di bukuta na badiai. Jedubenga duamang do hotamuinang jangan kita sebagai pihak kedua. Tetapi sangat sungguh lebih baik kalau kita hendak beriman. Jadilah pihak pertama. Alame maksibolisi pe di botoro ise pihak pertama, ise pihak kedua. Pos doro hakku dihamuak kainang molo hupa buah pe songoni taringot tu si Hawa. Sude paro puan nadong di sonwaeng dang pihak kedua beo. Alai pihak pertama. Akan ringgas takas tumangihon hatani debata jalan asian bukuta nabadiai. Atong sepakat mahita songanat tadok sinak kiningani sian si Hawa parupuan na parjolo ido mula ni haroroan ni dosai. Atok sedia do musai paulion asa gabe tanggal dosai. Amang do hotamuinang ikon mulak do musai sian parupuan ni. Atong nanek si bahasota toko kedua dalam Alkitab yang tidak bisa kita lupakan, yang sangat berpengaruh kepada proses keberlangsungan hidup dan kepercayaan kita adalah apa? Ise, si Maria. Suku-suku na sederhana, buasa si Maria dipilit amang. Batotu ala ni hauduhonna. Totu ala ni haburjuonna. Totu ala ni haporsiaonna. Kebetulan Maria itu adalah berasal dari garis keturunan Daud. Sian Nasaret. Dungi Roma tot diperbadiai di dogma tu ibana. Gabe-gabean maho. Tubuh anak maho. Baik maguarna Yesus. Dihamu kainang dungadong pernyataan nasi songoni. Siatod di perbadiai tu si Maria. Satikosna dua godang ni. Na parjolo diperhadapkan doi mana tu kondisi ni hidup na mungkin bui tarzalosa. Ay buhama pabay ni so namar saripe ibana. Jalatan tangan khobar tu baritai ada beberapa versi yang diperhadapkan kepada dirinya. Dihamua kainang sian sudut parugamoon molo terbukti satabi mangulahon nasosuman si Maria. Boido dilegalkan, disahkan, dia dibunuh, dilempari oleh batu sampai mati. Dihamua kainang bohado molo diperhadapkan ngulumutu kondisi nasi songoni. Dakolani sian budaya setempat pe. Molo habotoan mangulahon nasi songoni gabe manggora pamuro. Hinorohon ni naso marsaripe. Dari segi budaya kejahudian dia disahkan bisa diusir dari kampung itu dan dibunuh secara massal. Molo dia dopi hamu kondisi ngolu nasi songoni bohama pakilalaanmu. Na berikut muse dakolan sian agama, dakolan sian budaya. Halai dohok do siap politik. Halamolo sian politik nani hasiholan ni bangsoi taringot tu haroro ni Mesias bukan persiang seperti itu. Dangi
dang persii iban na dong dugan ni nasida muse di udut na ay hodo mesiasi ninna tu si Yohanes adong do dugan ni nasida dak si Yohanes mesiasi alai si Elia do bukan persi seperti itu jaladang persi ni na gudul digijang ni halode alai digijang ni hoda si hapas pilih na maniok podang marhite hatongamon doho pitonggam na adong di iwan. Bukan seperti ini persi. Jadi daktar kalau di nasidai mulu adok pe berita na pinasahat ni suru-suruan ni tu si Maria. Nanaeng gabi-gabian di bana. Atong di hamuak kainang di kondisi na si songonima. Ngagabe buah bibir di mana. Nung ngagabe bahan gosip. Tarlumubi di luar Nasaret. Molo dia dopi hamu kondisi nasi songoni. Tu dia mahamu mangalaka. Aise manaulo majalo hamu. Ise manaulo yakin dengan keadaan yang sedang saudara alami. Gak mungkin itu. HP di kondisi nasi songoni amang doho tamu inang tarbegeni ibana mabarita taringot tu paribanna akanna. Imana margoar ise si Elizabeth. Si Elizabeth on ise natoras ni si Yohanes. Bohado harwa taringot tu si Elizabethon si Elizabethon nunga matua. Jala satabi namandul. Na holdo ibana. Didot tahe molohol didok mai tu baru-baru. Moloso didok mai tu bawa. Ya ada bagi kamu ceritai. Molohol didok mai tu baru-baru na soboi mangalehon parbue ni bortia. Moloso didok mai tu bawa na soboi mangalehon keturunan. Atong molo pinasa dah hata na duai gabe hama. Daksi pakeon hata holso. Alani unak saya holso kamu. Molo saya tapake hata holso identik do itu padohan. Saya tidak produktif. Saya tidak bisa memberikan apa-apa. Holso anoba inda rupani. Yesianido marharoruan hata holso. Di bagaimana ma di hati-hai na di pasu-pasu debata akang naon marhite naung marumur onok bulan satabi mardengga daging ise si Elizabeth di hamuak kainang molotaida persini ceritai hampir sarupa jadi jumi si Maria mah atok tusan nama aulau holanido nabui di lalarohakku mangatusi namasa diau. Hilapatan na di bahasa sonari curhat may mana tu ise tu hakanay. Di hamu amang dohot tamu inang dipartikian na curhatima nyanyian Maria ini disampaikan. Adong do muse nyanyian Elizabeth diturupuk na asi. Jadi dipartikian na jupangima nasida martaringot tu debata. Jalaga besada pakat tidak konon namar haroroan siak kaporsiaon na bagasma edeon di pasahat ise di pasahat si Maria atong nanaeng tauhal di bagasa partikianon akaaha maharuan namian di bagasan ede na pinasahat ni si Maria i di hati-hai jalan naga bejamita di bagasan partikian bornginon si putikat taparbue na arga siani di pardalanan ni hulu. Na parjolo di hamuamang do tamu inang dirazumi rohani debatado nagogo jalan nasokkal lo debata alai di halongangan ni mana no bagas au majolmana lumea di portibion alai debata nagogo jalan nasokkali radetu mo potonau jalan mamakyau gabe habauran di paso-paso jalan mamakyau di nalau pasauton sada ulaon nabalga jalan namakaduhoan jalan dipakai setabi siweon ni bortian ni
parupuan na sa sadaun. Ima si Maria. Asa marhite ibana, salut tubuh sorang. Jesus, tutong-atongan ni Portillo. Di hamuamang dohot taminang, ima mabay ni mana lam maruduk ni roha. Ima mabay ni mana, lam marserek ni roha. Jala ima mabay ni mana, lam uduk tuadopan di debata. Amang dohot taminang, dak sude jolma di Portillo, nagabe hapeahan ni pasu-pasu. Jala pasu-pasui boy dipakai mana dinalaw patutoru dirina. Gudang do halak lam mamor lam gijang rohana, baguda. Gudang do halap lam sangap nguluna lam sega nguluna, gudang. Alai di bagasan partikianon Maria dipilih oleh Tuhan. Dia sadar sebagai orang yang kecil, tapi Tuhan memakai dirinya untuk perkara yang besar. Lalu di situ dia menjadi tunduk dan hormat kepada siapa? Kepada Allah. Dapat dua hon di hamuamang dohot taminang, ay ngamar tunangan na siya. Ngasaha udangan, ngasaha tupad di taresot, ngasaha tu lingkungan, nga di pesabe teda, nga di pesabe sopo, tarsongoni isarana. Ape hinorhon nios sa tikos na gabi sudah do sudi. Jala gabi adong tuduhan na so tarjalo ni publik. Tu ibana. Amang dohot taminang, boy do gabi tata. Sude parbue ni pikirata. Jala sude do hitamang dohot taminang ikon uduk tu kedaulatan ni Tuhan. Jale kotadok do tu baga sa dirita molo dileo de batape pikirat tu hita iko sukunoton sukutonot do tu dirita. Sadia bolga harwa na boy pasidungon ni pikirata. Sadia balga harwa na boy pasidungon ni utoh-utokta. Sadia balga. Si anima dirazumi rohani si Maria pejet do ibana. Dia adalah pribadi yang dangkal dengan segala sesuatu rancangan yang ada pada dirinya bersama dengan Yusuf. Tapi ternyata rancangan yang terbaik bukanlah rancangan kita. Jolma marsakap dalanda debatado napatotu. Manusia hanya merancang tapi Tuhanlah yang memancang. Atong marhitu pugon nang dohonon na do kita. Unang adok kita marpangodiana tu dia. Tu pikirat ta sadiri. Jala unang tumangyak kita tu padok ni pikirata, sian na tumangyak kita tu padok ni dewata. Karena ketika pikiranmu berkata sesuatu, Tuhan berkata yang lain, yang terjadi dan yang mutlak berlangsung dalam hidupmu bukanlah apa yang dikatakan pikiranmu, tapi yang dikatakan oleh siapa? Yang dikatakan oleh Tuhan. Alani dihamuak kainang, jangan dong naboy tapang ngasak ko di Portillo. Bohape keberadaan. Alai haradeon di dirita mangodihon dirita tuaropan di debatang. Itulah kekuatan yang paling baik dan itulah hidup yang paling indah yang harus kita jalani di dalam proses keberlangsungan kehidupan kita di tengah-tengah dunia ini. Alani amang dohot taminang godang dosai gazol mahinorhon di pikiranna. Marubat tamu pro dokter. Ipiak kotuson. Ah dosa itu Pak Dokter. Jangan dong. Pola kepeng dosa mu inna. Ah dosa mu. Ah dosa itu Pak Dokter ina daw pola pikiran do. Jadi kedewasaan hidup sebenarnya ditentukan dan iman seseorang ditentukan matang atau tidak ketika dia bisa menjadi pribadi yang mengontrol apa? Pikirannya sendiri. Ayang ko pangidon ni Portillo, naik palida-lidakon nama pikirata. Naik sudeta dungdung, naik sudeta golom, naik usanga pita sian saluhut, jalan naik umarga hita sian saluhut. Tapi kalau pikiran Tuhan mengatakan tidak, segala sesuatu nggak mungkin terjadi. Di gudang dozolma di Portillo dirajai pikiran. Ale unak salah hita gudang dozolma tong di Portillo dirajai perasaanna. Orang dosong ni padita, marsay pasang. Sa tubuh dipakai lalaan na, ahmat na mauray naman. Hape so pola buas sahit na. Lumiro imana matwinatay, ba't kaya majubak kiba? Tak beha mati o marsugot, maul pamasok ang munin na. Hape nang mati. Jadi boy do jol magabi pisikis.
Jadi perasaannya menghantui dirinya, maka itu bisa berpengaruh kepada apa? Kepada fisik kita. Dia ahli psikologis mandok songono. Molo saya dipikir ho aci ulum, saut do aci ulum. Molo saya dipikir ho marsahit to, gabe marsahit do ho. Alai molo dipikiri ho sehat to, gabe sehat do ho. Jadi tumagom mah kita marpikir songoni daripada saya marpikir madabu, marsahit, marsitaonon. Lebih bagus berpikir kepada hal-hal yang menyenangkan. Nah mangihut di hamak kainang. Nanaing pasahaton ni nyanyian Mario depak kita. Bahwa kehadiran Allah itu bukan hanya menyangkut taringot tu na paradehon haluaon di torop jolma. Namar haporsiao depak imana, ima surgu hasonangani. Tapi Tuhan juga adalah merupakan tokoh reformasi untuk mewujudkan apa? Keadilan. Jadi sepihak mododong suku-suku buasa boru-boru dipilih tinna. Itu bukan hanya ditinjau dari segi jenis kelamin saja. Itu bukan hanya ditinjau oleh pernyataan kita yang pertama tadi, bahwa yang menjadi sumber dosa yang pertama adalah perempuan, yaitu adalah Hawa. Sepihak itu bisa kita singkirkan dulu. Alaiko katidak konota dosian najolo satu sonari dang adil lupe portibion taringot tu nama natap sadajolma nasarupa tu bawa ima boru-boru. Tapi amang dohot tamu inang isi don damangi huton Jesusi sahat tu pamajalani bawa domang na boru-boru. Boru-boru. Yang mengikuti via dolorosa panaonon ni Jesusi sahat tu pamajalani sahat rodi tu natos hosana, laki-laki atau perempuan? Perempuan. Dan itu siapa? Salah satu dari perempuan itu adalah Maria. Haling amang dohot tamu inang molo sikoppe di dokala nagabe haroroan di dosa na parjolo perempuan alai sikop do ditobus perempuan hasalaan nai tutonga-tonga ni portibion. Ala kola ni bana do na mangihuton pamajalan di Jesusi sangat tuhau pinosilangi. Lalu laki-laki yang merasa dirinya lebih besar, yang menganggap dirinya bertindak sebagai pribadi yang berlaku tidak adil kepada perempuan, di mana dia berada? Jesiani boru gabe dohonon sarupa do boru-boru dohot bawa. Jadi turpukon dinalaho madok do, saya akan memberikan keadilan ke tengah-tengah dunia ini. Takola nih diturpukon di baturu debatado akan nagijang merohanin. Suak somoni aka na makilala mamora makilala na sangat. Jala dihiddat diangkat derajatnya. Siapa? Orang-orang kecil. Termasuk yang menjadi perwakilan orang-orang kecil itu yang bersifat marginal. Itu adalah siapa? Maria. Jibenda moloteida di bagasa trupukon adong do disi namar hodumuan tu keadilani. Ayat 52 akan nagogoi di paijur do sian habang sanasida di pabaki doaka nametmet. Nadenggat di pasuksuk ibana tu akan namale jala akan nalubia kian rumardo di pala. Jadi di sini timbul keseimbangan. Dangadong nama kilala lobian, dangadong nama kilala hakurangan. Dangadong nama kilala di Gijang, dangadong nama kilala di Toru. Tetapi kita sama-sama berada di hadirat Tuhan. Sebagai pribadi yang membutuhkan topangan dan perlindungan Tuhan. Tabana di hamuak kamang dohot tamuinang. Molo sa sihawa do nakiningan nagabe sumber di dosa na barjolo. Boy do dohonotta. Bahwa sumber dosa yang pertama adalah berasal daripada keluarga Adam dan Hawa. Jemolo tatelusuri musa ibana dari segi pengetahuan isi Alkitabiah. Mujizat yang pertama yang dilakukan Yesus adalah apa? Oh, kamu namar ningo? Air menjadi
Itu di mana? Dalam pesta apa? Dalam pesta perkawinan. Tabudo nama bahasa kita, Bu. Jalasian perkawinan ima parjolo dipadenggan parsaurat tu lebata. Makanya air menjadi anggur, tanda mujizat yang pertama dilakukan di kota Kana. Dan di situ adalah tanda mujizat yang pertama, air menjadi udok majunuai. Molotadok aek sarobam tu dosa diubah mahita gabe anggur. Jala anggur nasomarna sudah. Jadi setiap rumah tangga Kristen itu sudah dibaharui oleh siapa? Dibaharui oleh Kristus Yesus. Olah ni mate. Tunamoding do piao. Iya. Narumikot di hamak kamang do hotaminang. Mari kita syukuri bagaimana Tuhan memperlakukan kita. Jala sidohonokku dipakai debata kita dan ngalani status tak. Itu yang paling indah. Setiap ada rencana Tuhan untuk memakai kita, Tuhan bukan melihat status kita. Weh sektor dia deh. Dang ninna. Sedia mora doi dang ninna. Sedia go dang duartani dang ninna. Tuhan bisa pakai kita semua yang hadir di sini. Karena Tuhan memakai kita bukan karena status kita. Tapi Tuhan memakai kita karena ketaatan kita. Karena kerendahan hati kita. Karena iman percaya kita terhadap Dia. Atong ido nalau si pahep bangota di bagasan perdalanan yang ulutta. Molonung ngamiani dihita porsea mahamu akaodeng rodoi. Jala ido nama baik kita marpos ni roha. Dang marpos ni roha tu pikirata. Dang marpos ni roha tu pakilalaata. Alay marpos ni roha tu nanidok ni debata. Ay dang pikirata dang pakilalata na saut na dumengan dihita. Alay na dumengan aha mapadok ni debata dopak kita. Atok sude nai dang boy taulahon. Molo so girgir do hita pajodok diri tu adopan di debata. Kita tadi sudah sepakat jangan mau menjadi pihak kedua karena itulah yang didekati oleh iblis. Tapi jadilah pihak pertama yang selalu mendekatkan diri untuk firman Tuhan. Di pasu-pasu Tuhan tamahita di pardalanan ni ulut taganub. Amin.